Цинги гьеб сахӀалъул гӀадлу гьабизе ккола цебе. Гьеб буго, нилъеца кигӀан кӀудияб жигар бахъун, Лайлатул Къадриялде щвезегӀанги, Лайлатул Къадриялъул сардалги рорчӀун, нилъеца Рамазан моцӀ букӀине кколел хӀалалъ тӀобитӀи, гьеб кӀалбиччан къоялъ, гӀидалъул къоялъ сахӀ бахъиялда бараб жо буго. Зобалазде борхуларила гьеб сахӀ. КӀалбиччаялъул сахӀ къабуллъун, гьелда цадахъ гурого Рамазан моцӀалъул гьабураб гӀибадат-гӀамал кӀал нилъер зобалазде унеб гьечӀо. Гьеб сахӀалда бан хутӀулеб буго. Гьеб сахӀ нилъеца букӀине кколеб хӀалалъ нормалда бахъизе ккола. Рес бугеб жо, нукъсанлъи гьабичӀого цӀикӀкӀинабизе ккола. Нилъ ругел заманги цохӀо мугьги бахъун, цинги мугьги, цинги цо нилъер ракӀалде ккарав чиясул азбаралде рехун, цо сахӀ гьедин тӀобаларо. Гьелдаса мурад бичӀчӀизе ккола, кӀалбиччаялъул сахӀалъул мурад буго, цинги гӀидалъул къо, праздникалъул къо, кинавниги чи, бусурман чи вохун, хинлъун, цинги гӀатӀилъун, гӀорцӀун, Аллагьас тӀуралъун бугеб Рамазаналда дандчӀвайги гьабун, гьебги тӀобитӀун, цинги Аллагьасул нигӀматалъе шукру гьабун, рахӀаталда, эркенго, цинги гӀатӀидго рукӀине бихьизабураб къо, гьеб къоялъ цинги кваназе жоги гьечӀого, вакъун, къечон, вачӀарав гьоболасе кьезе жо гьечӀого, цинги стол накрывать гьабизе жо гьечӀого, мискинго, пакъирго, язихъго, ракӀ къваридго чи гьечӀого вукӀине гӀоло, гьав чиясул цинги гӀидалъул къо гӀадамазда гьоркьов ващадго тӀобитӀизе гӀоло кьолеб жо буго сахӀ. Бакъараб сахӀги гъосул рокъобан, цинги гъос гъолдаса босулеб пайдайищ бугеб, хайрищ бугеб, гӀидалъул къоялдаса мурад тӀубалеб бугищин абун нилъ балагьизе ккола. БалагьичӀо тӀубаларо. Замана хисиялдалъун хӀукмаби хисула. Цинги цебе заман букӀана нилъер ШафигӀи имамас аскӀов нилъеца мугь бахъун гуро бегьулареб буго. Гьеб мугь бахъи, гьеб цинги цоги жоялъ хисуларо гъосул мазгьабалда. Нилъеца хуриб хьан бижулелъун бугеб. ХӀарбица кваначӀеб, хъал бахъичӀеб, цинги цӀубараб, барщараб, ракьулъе рехани бижулелъун бугеб мугь бахъизе ккола. Гьединаб мугьалъул букӀине ккола сахӀ. ГьитӀинав вукӀа, кӀудияв вукӀа, бихьинав вукӀа, цӀуяв вукӀа, нилъер рокъоб бугелъун бугеб семья полностью гьезаса бахъизе ккола. Гьеб нафсалъул цинги закат ккола гьеб. Щивав чияс бахъула, гьитӀинаса кӀудиясаги бахъула. Гьеб сахӀ, гьеб мугьалъул мугьги букӀине ккола нилъер росдал гӀемерисел гӀадамаз, гӀемерисез кваналеб бугӀолъи тӀагӀамалдаса букӀине ккола. Жакъа нилъер гьаниб гӀемерисез кваналеб жо ролъ буго. ЦӀоролъги гуро, цинги гьохъ-пурчӀинаги гуро, рисги гуро, цоги-цоги жал гуро. Гьел руго анкьида жаниб цо кӀикъоялъ букӀунеб тӀагӀам буго. Ролъ буго нилъер щинаб къоялъ гьадаги къаде къаси кваналеб, цинги бог буго нилъер ролъал. Гьеб ролъаласан букӀине ккола. Ролъал букӀине ккола мугь. ГьечӀонани, гьелъул къимат бахъизе бегьула. Цогидаб хутӀаращинаб мазгьабазда гьеб ролъ мугь бахъичӀого, яги мугьги бахъун, элда тӀаде кьунаниги къимат кьезе бегьула. Жакъа нилъ рес гьечӀел чагӀи гуро, рес бугев чияс бахъила цинги гьеб сахӀ, ролъул мугьалъул сахӀги бахъилеб, гьеб сахӀил багьа къиматги кьелеб. Гьеб мехалъ эсе цинги чунги хунги кӀиябго букӀун Аллагьас аскӀоб. Гьелъ мискин чиясул цинги бугӀолъи нилъерго мазгьабалда мугьалъул мугь кьун, хур бекьурав чи хури кказе букӀине, жинго рокъо къваригӀел тӀубазе букӀине тӀагӀам кьурав чиги вуго мугь кьурав чи, гьелда бацала къимат гӀарац кьунани, гьев пакъирав мискиналъун вугев чиясул гӀидалъул къоялъ цинги босун бокьараб тукатӀе вилълъун жиндирго рокъов гьуинабги босизе, цӀамхӀалги босизе, бугӀолъи тӀагӀамги босизе, камечакарги босизе, гьеб къимат гӀарац эс бокьухъен бигьаго хӀалтӀизабула, бащдаб сагӀаталда жаниб эс стол накрывать гьавула гӀарацухъ. Гьеб къимат кьезе нуж бахиллъуге, къарумлъуге. ЦохӀо бакъараб сахӀги кьун чӀоге рес бугев чи. КӀиябго кьезе бегьула. Гьелъе цинги тадбир имамас гьабила, имамасда гьикъе, цӀехе, цинги гьез бихьизабураб тадбиралда, низамалда гьабе. Гьеб гӀидалъул къоялда цебе тагӀжил гьабун, хехго бахъизе ккола, доб гӀидалъул къоялъ нилъ цин какде рачӀине кканани, какдаса цинги сверизе росулъ гӀагара-гӀунтӀаразухъе ине кканани, доб къоялъ радал цинги бахъизе регӀел букӀунаро. Бикьизе санагӀатги букӀунаро, бихьи бикьизабурал чагӀи. Гьеб бикьичӀо гӀодо хутӀизе бегьула. Цебе, цо кӀиго къоялъ цебе, анкьалъ цебе, жакъаго бахъун, жакъаго бикьун, щолеб бакӀалде щвезабе, гӀидалъул къоялда дос, мискин-пакъирас, жиндирго ретӀелги босизе доб гӀарцухъ, жиндирго столги накрывать гьабизе дос, жиндирго лъималазеги букӀине кколеб гӀатӀилъи нигӀматал гьаризе рукӀине дос. ГӀидалъул къоялде, гӀидалъул къоялъ дов хӀадурлъизе кьолеб жо буго. ГӀидалъул къо ун хадуб досухъе кьун дос нужеда щиб гьабизе бугеб? Расги гьабизе гьечӀо. ГӀидалъул къоялде кьолеб бакӀалде кьун хӀадурлъизе лъикӀаб буго. ГӀидалъул къоялъ какдаса рахъиналде кьун гӀаги кьун бахъине ккола гьеб. Гьеб гӀидалъул къоялъ гӀедегӀинаричӀого, цебехун анкьалъ хӀаракат гьабе, бахъулес бахъун, кьолеб бакӀалде кьун, нилъерго Рамазан, гьеб кӀалбиччаялъул сахӀги кколеб бакӀалде ккун, Аллагьас къабул гьабизе букӀине. Гьеле гӀидалъул къоялъул как буго, гӀидалъул къоялъул сахӀ буго, цинги гӀидалъул къоялъул, цинги тӀадагъукье зияраталъ ин буго. Садакъа бикье руго. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀидалъул къоялъ хутӀбалда гъорлъ абуна: «Тасаддакъу, тасаддакъу, тасаддакъу», лъабцӀул такрар гьабун, таъкид гьабун абунила: «Воре, нужеца закагӀат, сахӀ бахъе, садакъа бикье, мискинав, пакъирав, язихъав, цинги чи нужеца тоге». ГӀидалъул къоялъул рохел, цинги жинца гьабизе рес бугебщинаб жо, нужеца бугес бугеб жо кьейин. Садакъа кьезе ккола.